Welcome back to Ask and Ask Isana apho sitha ngeendaba zabantu singabuzwanga ulapha nje uthandazana laqala. Yilaba abantu abalapha ngibe nobusuku obuhle kakhulu uma ngabe ungahlonishwa ngasekhaya noma ungahlonishwa abantu kodwa uma ungahlonishwa ngasekhaya awusho lutho. Yonke into emzumbe yingxaki, yonke into it's an issue emzumbe. Abantu bapha ba-happy yingxaki, abantu bapha ba-sad yingxaki. Umsile kufuna ntoni? Hayi sana ndiyabhiliva noba ufuna i-3 cents edibeneyo because umsele kufike apha ne-earthly queen bebambene izandla beyikhapula kaxoke nyhani umayeni. Nyhani kwaba rayithi. So emcimbini in between nendawo ubiza abanye abantu uba wayengathi macele masihambe eNdlunkulu. Okay, fine, sidlulile kuleyo. So now when these wives are happy and excited for abanye abantu, it's an issue. Awukwazi uhleka uveza izinyo. Hayi bana ngixolela, awukwazi uhleka apha ukhamise kakhulu because ungumfazi wakwaMsiliku, ndakuthatha ndakwenzela inceba, ndakufaka kwaMsiliku, so awukwazi uhleka. Abafazi bapha xa bezidensela bezihlekela anikwazi udanisa because khane ndidanisele kanjena mna, the hell. Guys, on top of yonke loo nto leyo ebethe kumashobane unxibe amabele aphandle kodwa usafuna umchophisa phantsi uba urhwebha. Uthi urhwebha umamkhulu and umamkhulu xa enoyiva le nto angayithandi, umamkhulu uzawuthethela umseleko okanye uba akathetheli umseleko umamkhulu uzawuthetha. Guys, caba ziseninzi iindaba zikaThobile ekufuneke zithethiwe ne. Hayi sada superwoman and superman. Why funeke sana umashobane abambe umsindo? Okay, fine, ndimthandile umashobane xa esithi bana if ever lo mntu wayethetha le nto isithi basistimela sisemzumbe wayebadisrespecta, that means now it's a payback time. Yithada mntakatata, yibambe itshisa mntasekhaya, nantso seyifikile. So understand uba why ibuhlungu, like understand uba umseleku why izawuba buhlungu xa funeke kubuye izitya kumamkhulu because umamkhulu wayegeza ngowayesisa istimela semzumbe ngoba fazi koo-sister wives zakhe ezi wayesenzani. Khulu yintoni yena limenza be-angry kangaka? Useleke equmbile sana, uzawuba nemibimbi, uzawuba nee-wrinkles, uzawuguga msinya uba akacinganga because wow. Cannot do this. Awazi ukuthi ngihamba ngemoto yaka omoda mina noJQ angikaze ngikutshele. Ngithi kuwena You have created this. Don't say I have pushed you away. You Umseleku usuke kwakhe waya kaThobile after 5 months of no talking to umfazi wakhe just to go and insult her and tell her nothing she is. Yo, how 0% onguye. Kuba kutheni engazobhiliva uba umashobane ulenzile ikhitshi lakhe? Usuke ngapha emzumbe uyophanjaniswa yindlu kaThobile phaa namakhitshi. Uyintoni emakhitshini? Endaweni yoba wena beneentloni uba I'm not doing anything for this wife. She is actually carrying herself and she's doing everything for herself and my wives. Ayomxelela ngoba ikhitshi awulithenganga. Usafuna amenze afilishe small ngoba kutheni awuthenganga usponsorishe, like ungafani noba ungafani ube neshore kangakana nokusala ikhitshi awulithenganga. Hayi sana noba ndim luphafu. Awuphafu lo tata, bazawumazi abantu uba uphafu uthithile. Hayi sana ndiyabamela yabona le nto yakhe yoba kuthiwa mane kuthiwa uyagula. Hayi uyagula umseleko, ayikho tu loo nto le because umseleko akaguli xa ephaa kwamamkhulu basezingqondweni, ugula xa ekabanye abantu. And akaguli umseleko xa efresh ehamba eyokwenza abantwana nosamke. Ugula xa ekumakho umalo, xa ekumangwabe nakakumayeni, funeke bona bangathethi ukuba bafilisha kanjani. Because what do you mean uba uye endlini yam ufike uyokhomba iinto eziphayana? And also okwesibini, loo tata lona if ever uThobile bengaphethanga izitshixo zetshelete zamatshankura, umseleke bezangasumcenga uThobile. Nikhona ndikho ebengasoze amcenge. Into amcingela yona umcingela uba avume athethe laa samke azoba yi-expense kuye. Hayi sana yindoda engenantliziyo lena, yindoda engenantliziyo sana gayizini. Ayikho le nto le. Because what do you mean uba undicengela uba mandivume uthathe umnext door wam azokondliwa ndim? Hayi sana ayidalwanga.
umfuna i-3 cents edibeneyo lo tata uMakhumalo. uMakhumalo uyazi undiqwele xa esithi ke ngoku uba uMpilo akanaxesha laa ndaba laa nto kaMpilo because uMpilo if ever befuna ngumama notata ebezawusebenza umanipulative lo tata. Umntana wayefuneka ngento zabantu abadala okanye shem yena zange akwazi uba ngumntana enough understand uba ndingumntana ezinye izinto andizingeni. Kwafuneka ngena into ezininzi like ndivele ndinga-understand. Yho, hayi sana mseli. Guys, please do not forget to like, share, and subscribe. Ndicela nisubscribe because ndibe by 50,000 but anisubscribe njani. And guys, if this was you okule situation yoMakhumalo yoMangwabo Mayeni ubunothini? Ubungenawugoduka ushiye yonke le nyaka because nyaka leza nalo myeni lo bamshiye ne-ethnic queen and noCocomelon sekuphela into ibithethwa qha because hayi mani sistress sengemihla yemihla esi. Ndiyanithanda kakhulu ke, bye.